Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Santiago Kapitulo 1, versikulo 2 ken 3. Kakabsat ko, ibilang yu aragsak, no aglakam kay iti amin akita ti pakarigatan. Agsipod ta amuyo, ano agbaligi ti pamatiyo, amang sarangat iti kasta arigat. Pataoden na ti anos yu nga agibtor. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Kasapulak ti ubing akad-kadwak ije balay. Ket numayat ka, alaag ni Brenda nga anak mo ije balay. Siyak ti makaam mo iti gastos iti panagadal na. Kayat mo lakit di. Kinapudno na, doktora. Marigrigatan ako namang papaadal kin ni Brenda. Nangro na ita. Tamaysa ako na balo. Agmay-maysa ako namang bibiyag kadagiti walungan nakmi. Talaga Nangro na kat upat laang titawan ti inaudi yo. Iso atay ko na kon. No kayat mo. Alaag ti inaon na nga anak yo. Tasyak ti mang paadal. No lakit di ta maanusan na dagiti trabaho. Ay na. Agyaman naklaon ay, doktora. No kastati ko na yo. Bayan nyo, takasaritak to ni Brenda. Da kamin tulangin ti mapanidya balayo inton bigat, doktora. O sige, urayan kayo nga Rod, Roland. Ni Doktora Lenny, tatang? Wen anak ko, nag-asat ka kit di. Tas sikati kayat nangagyan iti balay na. Kan iso pa yan ti makamu amang paadal ken ka. Nulaki di taggagagat ka anak ko. Kasla mabainak mo, tatang. Ha? Saan ang makatulong day ta panagbain mo, anak ko? No kayat mo ti makaadal, aramidem ti rumbang. Saan ko akabailan nga itad amin akasapulan nyo? Iso agundahoy mo day tuyan, anak ko. Tapno makaadal ka. Uray si kalaang ti makaturpos kada kayo ngagkakabsat. Tatang? Brenda, anak. Numabalin. Diyak kayat nyagsardeng ka iti panagadal mo. Iso ngay manugutak itimbaga kanyak ni doktora. Agananos ka kuma, anak ko. Maawatan kayo, tatang. Ala, agyaman anak ko. Dito'y kisilad mo, Brenda. Wow, nagpintas, doktora. Agyamanak. Tangay adakan dito'y balay. Anti ko namlatan kanya. Wan, auntie. Ti aramidem. Agdalos itirwar kan unag ti balay sakbay amapan ka iti pagadalan nyo. No di mo malpas, ituloy mo iti malam. Okay? Okay, ma'am. Ay, auntie. Itimot aldaw ti Sabado kan Domingo, aglabakan agplantya ka kadagiti kawas ko. Ngam syempre, makimisa ka iti agsapa ti Domingo. Dayta ti umunang aramidam. Tanarigat no di ka makimisa. Wan, auntie. Medyo marigata na. Ngam anusa. Tinaskan. Ada tumulong kanya. Si kagayam ti kunada a Brenda, nga agyan di ti balay da auntie. Ha? Ita, tasikat yadda ditoy. Saya atam ti trabahom, ha? Di kag sadot-sadot. Wan, ading. Ay, di nakman awagan iti ading. Ta saan kamot akap kapin Brenda? Masurunak iti day a Brenda. Agasem, anti kano ti awag na kani Auntie Lenny? Ha? Kunamla na sino apudpud no akaanakan ni auntie. Ha? Apay nga minapimanaw ka jay balay ni Auntie Malene, Vanessa. Kasano adya pumanaw kat nakaartimat ni auntie? Nakauy-uyong pa. Anya? Kat noawan mo timbagbagan ni Brenda akasta. Wan, iso ang masurunang. Anya? Oh, kumusta ka dito balay, Brenda? Nasaya at mat, auntie. Ay, wan gayam. Nakaluto akon para iti pangrapyanta.
Anya nga tinlutom asidaan? Adobo a karne ti manok, auntie. Kasta ka di. O sige, mangan kalaktan. Nanganak nga minan ijerungar. Ha? Kan napanak nagpalingki. Tapno saan nga isupay apang panunuta kinton bigat. Ayun gayam, at para kan ka. Chocolate na kita. Alaang ta idulin mo. Ala, agyaman na, auntie. Nginginaon dagito at tsokolate, ah. Thank you, auntie. Ay na, basta agtulnog ka iti amin nga ibagakan ka. Saan laaday tatitad ko? Tandaanam day ta, Brenda. Agyaman na, auntie. Ay, gayam. Nagado ti pinalingkeyo, ah. Wan, kan agturak iti makabulan. Iso agim matang akon iti abas tuyo. Imayak diti balayo, Vanessa. Taibagak akasapulan ni Brenda ti kadwana iji balay kabayatan ti kawan ko. Ket sika ti kayat ko akadwana. Kan kastamot ni Randy, no kayat na. Kan no awan aramidan na. Ay, talaga gayam apatuluyan nyo ti panagturyo iti sabali apagilyan, auntie. O sige, umay kuntukat kadwaan ni Brenda, kabayatan ti kaawan nyo. Agyaman ako, Vanessa. Di kayag danag. Ginatang ko amin akasapulan nyo bayat ti kaawan ko. Kat kayat ko, umay kayon to iji balay sakbay apo manawa. Brenda, kumusta mo ti panagyan mo ije balay ni Dr. Lenny? Kuna ni Vanessa, nauyong ka no, kun naarte. Ala, saan apod no day tamanong Randy? Kat no nakasaysaya at tupay kanyak ni auntie. Pulos adinak pinagungtan. Kasta ka de? Nasaya at nga ron no kasta. Kuna kanyak ni Vanessa, nauyong. Day tati Jack mo. Amang ano damot basol ni Vanessa. Apay ka di na damag mo day ta kanyak, manong Randy. Kinasarita ngamin ni doktora ni Vanessa. Nga iso ti kadwam nga agbati ije balay na. Katuray siyak. Mabalin kumot kano ti umyan iti balay na. Ay, tapno dagwarjami ka ni Vanessa. Kaya't kumatkit di. Tapno sa anak nga agmay sa nubilang. Sapay nagdakkel unay ti balay na. Ada akon, auntie. Umay tulat ta kano ni Randy amang kadkadwa kada kami, no ada oras na. Nasaya at nga rod no kasta, Vanessa. Ngamin, saan amabalin nga agmay sa laang dito'y balay ni Brenda, kabayatan ti kawan ko. Well, auntie. Agyaman tatinungpal mo ti imbagak. Kat kayat ko, agtitinulong kayo kumaiti trabaho dito'y balay, Vanessa. Tulungan nyo ni Brenda. Di kayagdanag, auntie. Bantayan mi to'y balayo. Awan sa bali a tao ang makastrak dito kabayatan ti kaawan nyo. Agyaman nak, Vanessa. Kayat ko, dito'y kayo amin balay ang maturog. Mangan kan agdigos. Jak kayat apampanawan nyo. Nabampanuka ko. Nauyong kanyak ni Vanessa. Parigatan naklauna yan. Noan niya laditan ti ipapaaramid na kanyak. Nag-adunalangan ko iti pag-adalan. Brenda, ayan ni Vanessa. Ay, kwa? Jack mo, manong Randy. Oh, apay akas lang makasangsangit ka. Ha? Ay, saan, manong Randy? Oh, sa anak amamati. At dalakid di gapuna, no apay akas lang makasangsangit ka. Ibagam ko makanyak, tabarang makatulong ak. Awan, manong. O sige, sikat timakam mo, Brenda. Vanessa, di mo unay parigatan ni Brenda. Amom ka di, makasangsangit idinasang patak jay balay ni Antim. Anya? Di na imbaga kanyak tiga puna. Ngam amok. Tilakid di pa nang parparigat mo kankwa na ti makagapo. Ay na, Randy. Bay anak lang iti kayat ko nga aramiden kankwana. Feeling na ngamin kat iso ti pudpud no akaanakan ni auntie. Di lagbain. Katulong lang. Ngam kunamlan asino, ha? Saan anasaya at detangar aramidam, Vanessa?
Dakas ti mangiruruman iti padam a tao. Laglagi pong kumaday ta. Isuasan anasaya at itratom kenkwana. Tasyak pa'y itan ti dakas? Siguro, adda pa naggustom kenkwanan niya. Ha? Nagrigat gayam ti makikigyan, tatang. No apay ngamin ta marigrigat tayo laon. Agan anos kalatan, anak ko. Agsubli kay di balay ni doktora. No kumata si bibiyag pa'y day di inayo. Adda ko makatulunga ka mang paadal ken ka. Ang ala, tay ko nakon ken ka anak ko. Agan anos ka kuma. Ken agsingsingpet ka. Ken di mo liwayan tagkararag kinapo Diyos. Uwan, tatang. Tong palag amin nga imbagayo kanya. Brenda, nagapuam? Napan ka nakisinara ka ni Randy? Nag-date kayo? Naturog kayo iti hotel? Ala, anya ka din dayta nga ibagbagang Vanessa. Saan apod no dayta? Apay nga rin nga itakalanga sumangpet, ha? Di mo kumamot ipugaw kanyak ti asok ti sigarilyong Vanessa. Nagapuak iti balay. Ijaya ka naturog. Sika tinagipost iti ladawan mi nga agiinuman niya. Ha? Di kaglibak. Adda cellphone mo niya. Adda ilamlamang mo. Awan cellphone ko, Vanessa. Amom ka di? Agburburak ti darakan ka? Mabuis-buis itakkan ka! Ha? Auntie, ada ka yun? Wan, ada akon. O ana, bagkate mon ti maleta. Taipan mon di tabalay. Wan, auntie. Sa dino tayo ni Vanessa? Ay, Jack amo, auntie. Di pa'y matsimang pat manipod iti pagadalan da. Anya tinaramid yu iti uniform ko? Apay anak po oran. Kanda ito'y colored a blusak. Apay mo tanakas na. Adda puraw-puraw na. Di nakitaan iti kasta, Brenda. Sika ti akin aramid kadagitaan niya. Saan na siya? Sika, awan amo kiti napasamak, Vanessa. Sika, di nakpabasulan. Sumardeng kayon. Awan pa'y ganas kada kayo. Ita nagraduar kan iti high school, Brenda. Anya ti kayat mga kurso? Kwa, auntie. Agpili ka no anya short course ti alaang, Brenda. Di mo kunaan apagadalin na kapay ni auntie iti upat atawan. Sumardeng ka dita, Vanessa. Saan asi ka ti kasarsarita? Kwa, auntie. Uray dressmaking laangan ti alaag. Mabalinan ti 6 months laang. Abalan ka, Brenda. Ngamin, pagad-adalin na ka ni Auntie Lenny. Iso nga rod a short course lang tinapilik nga alaan, Vanessa. Tapno awan maibagbagam kanyak. Kinapudno na. Mababainak nga agpayson kada kayo. Rumbang laang. Nang runa kat saan da kamot akap-kapin ano? Di kagdanag. Kalpasan ti kurso nga inalak. Pumanawak mo tundi ti balay. Wala. Narigat mo't nga agnanayon nga agyan ka ditoy. Tangay nalpas mo matanti kursum a short course. Adakan ka no kayat mon tagtrabaho, Brenda. Saan ka lapdan no kayat mon ti pumanaw dito'y balay? Agyaman ako unay, auntie. Saan ka amalapdan iti kayat mo? Iso nga adakan ka nga desisyon. Kayat ko kumatyag sapol iti panggadak, auntie. Tap na mai-apply ko ti inadal ko. Napintas na ito ay gundaway para kan ka, Brenda.
Agsapsapol iti katulong ti among ni manang ko iti abroad. No kaya't mo disikan ti mapan. Ha? Ay, kaya't ko Manong Rudy. Sige nga Rod, kasaritak to ti kabsat ko. Tatulungan na ka amakapan iti abroad. Hello, anak! Ay, kumusta kan dita abroad? Kumusta ti kasasaad mo dita? Di kayagda nagtatang. Kabailak. Nauyong tila kay abambantayak. Ngamin agkabawan. Ngamkas na kunayo. Agan ano sa klaang. Wen, anak ko. Di kayagda nagtatang. Kabailak da ito'y. Nasayaat nga rod no kasta, anak ko. Agan an nagkaakanayon dita abroad. Auntie, talo ang subjects ti bagsak ko. Diya ko nituloy ti agadal. Anya, daytan tumot ngamin makibarbarkada ti ammom. Di mo latultuladan ni Brenda. Nasingpat ka na anos. Natulnog nga ubing. Ngamsi ka. Ay na, di mo pa'y ammo ti maibaon. Nakaarar sagid ka pa'y. Basit laabanag. Naglaka ka ngagpauyo. Dayta tiyak kayat kan ka. Please, auntie. Kaya't ko mo ti agabrod akas ka ni Brenda. O sige, tulungan ka nga agabrod no dayta ti kayat mo. Agyaman na, auntie. Uy, Vanessa, si kamot gayam dayta. Si kamat gayam, Brenda. Nakasangpat kamat gayam man dito Pilipinas. Kat, kumusta nga iti pa nag-abroad mo? Uy, nagbayag kay di Canada Naggapo ak iti sa bali apagilyan. Sakto na pan iti Canada. Ijayak ang nagkolehyo. Ay, naimbag ka pa'y. Tanaan usam ti trabaho iti abroad. Nakaadal ka. Kan nakaipatakder ka pa yan iti mansyon mo. Ngam siya? Ay, daytoy siguro ti dosak iti kinauyong ko kan ka idi. Brenda, pakawanan nak. Napakawan kan. Idi pa'y laang Vanessa. Saan pa'y anala daw ti amin? Agbalbaliw ka. Kat ikagumaam ti agaramid iti nasayaat. Vanessa. Ti tao ang mairuruman, nasayaat ti pagtungpalan na. Kat ti tao mat ang mangiruruman, awan nasayaat a pagbanagan na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan. Ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Jonaline Menzi Carino. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.